Sènga', sènga'. Adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', bâdâ è budi. Sènga' adâ' kasta bâdâ è adâ', pagghun bâdâ è budi. Sanna bâdâ apa, aca abis ka kèyaè. Sanna bâdâ apa, aca abis, adhu, kèyaè, nyo'on pangapora. Abdhina bânnè ta' aca abis, kèng ta' sempat sakalè. Saporana, kèyaè. Nang, kèyaè. Iyâ, enjâ' ta' rapa. Kella' tai-santai bi' kèyaè. Apa jârèya kèyaè bâcana? Yâ ta' rapa. Dâremma kabhârrâ bâ'na satèya? Ta' ka'dinto, kèyaè. Dhu, èkoca' bisep, cè' bisep. Kèng ghun bâdân sè bhuto, kèyaè, mon tamen atè cèr-kalacèr. Nyama otek padâ bân tabra'an. Wuh, kèyaè, salbut. Yâ la, nang, biyasa, biyasa. Apa karebbhâ? Nyo'ona pangapora bân Nabi bânnya' sala. Iyâ, enjâ', enjâ' ko' nyapora ko'. Bâdâ'â mala-amalan kowat nyerra otang, yâ. San la bânnya' otang aja bisa. Bâri' endâ'. Hah? Ta' ron-karon. Can Dulmawi ro ta' ro-karon. Ta' ro-karowan Can Dulmawi. Can mat tinggal, lo. Sè entar ka Mekkah, pas dâpa' ka Jrengngè. Kan bâdâ Ka'bah è Jrengngè, ghuru masjid abentuk Ka'bah. Pas Mat Dulmawi bân mat tinggal pas ngoca', "Ma' seppè Ka'bah, jhâ' entar ka Jrengngè." Jhâ' mon Dulmawi. Jhâ' ta' entar ka Mekkah, entar ka Sampang, yâ seppè dâ' apa? Sènga'. Sènga', sènga'. Bapak Ibu, kembali lagi. Orèng nèka mon sossa, èberri' musibah sè ta' nyaman, bânnya' sukses. Karena tao jhâ' ghânèka musibah. Tapè mon èberri' musibah ujian sè nyaman, bânnya' ta' sukses, lalai. Dianggap ini adalah nikmat, nikmat. Èngghi, jhât nakan nikmat. Tapè mon ghânèka sampè' abâ' lalai, ta' sokkor ka Allah, sènga' lè. Jhâ' locol malolo ka rowa. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Huh, meltas kol-kolan, tapè ta' tao èlakonè. Wah, kan èngghi kan? Kita nè mon terro aman lho, terro aman. Pabânnya' sokkor, iman, sokkor. Kan sampè' Allah tuh, masa' bân ghi' èadhâb bân Allah, bân mon asokkor bân iman. Masa' ghi' èadhâb? "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum?" Masa' ghi' èadhâb? Dhâddhi artèna ponapa, para rabu? Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, samangkèn ka'dinto. Pompong, sekali lagi, mumpung sè nyampang kita ghi' ta' palang, ayo. Ngècobbhâghi polè. Ngècobbhâghi polè. Dâ' remma, mon kèng jhât atoro'a. Dalam dunia tasawuf, mènabi ta' kalèp. Syekh Ibrahim Ad-Dasuki ka'dinto adhâbu, "Ra'su malil murid al-mahabbah wat taslim." Ra'su malil muridi al-mahabbatu wat taslimu. Modhâlla morèd nèka ka ghuru, mon terro ngècobbhâghi, yâ, al-mahabbah. Sènga' jhâ' sampè' paèlang cinta ka ghuru, bâdâ ka'dinto. Jhâ' sampè' paèlang. Wat taslim, pasra. Pasra. Panjhennengngan nèka sè hadir è ka'dinto nèka, sè alumni, itu kan hanya istilah alumni. Tapi kalau di hadapan kiai, Bu, kita bukan alumni, Pak. Kita tetap santri.